Ырӑ кун пултӑр. Авалхи чӑвашсен ырӑ йӑлисенче мана Киремет Туррӑн сӑнарӗ кӑсӑклантарать. Йӑхран йӑха, ламран лама куҫса пынӑ несӗлсен ырӑ йӑли-йӗркисем. Ӗҫчен халӑх ытларах ҫӗрӗҫӗпе тӑранса пурӑннӑ. Анчах та ҫӗр ырлӑхӗ ҫутҫанталӑкран та нумай килнӗ. Унӑн хӑрушӑ пулӑмӗсем, вут-кӑварӗ, шыв-шурӗ тата ытти те халӑха хӑратнӑ, вӑйсӑрлатнӑ. Апла пулинех ҫын, халӑх шӑпи, тӗнчен пуласлӑхӗ пӗтӗмпех Аслӑ Турӑ аллинче пулнӑ, унӑн ирӗкӗнче. Вӑл тӗнче пӗрлӗхне йӗркелесе тытса пурӑннӑ. Аслӑ Турра ытти пӗчӗк турӑсем пулӑшса пурӑннӑ. Йӗркене пӑсакансене вара Аслӑ Турӑ асаплантарнӑ, айӑпланӑ, чир-чӗр, инкек янӑ. Халӑх вара тунӑ ҫылӑхсемшӗн Киремет картине пухӑнса Аслӑ Турӑран каҫару ыйтнӑ, кӗлӗсем вуланӑ, чӳк парни тунӑ Турра. Киремет Аслӑ Туррӑн йӗкӗреш храххи пулнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те ҫӳлти патшалӑхра пурӑннӑ, аслӑ тӗнчене пуҫарса ярассишӗн тӑрӑшнӑ. Кунта Киремет Туррӑн та тӳпи ҫав тери пысӑк. Вӑл тинӗс тӗпӗнчен хытнӑ ҫӗр тупса ҫӗре йывӑҫ-курӑкпа, выльӑх-чӗрлӗхпе пуянлатнӑ. Киремет Турӑ Аслӑ Турӑпа халӑх хушшинчи ҫыхӑнӑва йӗркелесе пурӑннӑ. Пурӑна киле унӑн кӑмӑлӗ улшӑнса пырать, Аслӑ Туррӑн шухӑшӗсене шута илмесӗр йӑнӑшсем те тума пуҫлать. Ҫавӑншӑн Аслӑ Турӑ ӑна хӑйне пулӑшаканӗ тӑвать. Кайран ӑна ҫӗр ҫине хӑваласа ярать. Унта тӑрӑшма пуҫлать. Ку ӗҫ те ӑна йӑлӑхтарать, иртӗхме пуҫлать. Чӑвашсене хӗсӗрлеме пуҫлать, вӗсен арӑмӗсене, хӗрӗсене тытса илме пуҫлать. Итлеменнисене асаплантарать, тӗрлӗ чир-чӗр ярать, инкек. Халӑх вара чӑтаймасӑр кун ҫинчен Аслӑ Турра пӗлтерет. Вара Аслӑ Турӑ унӑн киревсӗр ӗҫӗсемшӗн Киремете тамӑка хӑваласа яма шутлать. Анчах та пӗр хӗрарӑм ун хутне кӗрсе хӗрхенме ыйтсан, Турӑ ӑна ҫырмасенче, вӑрмансенче пурӑнма ирӗк парать. Унта вӑл питӗ нумай ачасем ҫуратса тултарать, вӗсем те вӑрмансенче, ҫырма-ҫатрасенче вырнаҫса тухаҫҫӗ. Киремет тӗне кӗмен чӑвашсен чыслӑ Турри. Унра иккӗлле кӑмӑл-туйӑм, унра ырри те пур, усалли те. Пурпӗрех паян кунччен чӑвашсем ҫак Турра хисеплеҫҫӗ, унпа ҫыхӑннӑ ырӑ йӑласене упраҫҫӗ. Халӗ те хӑш-пӗр ялсенчи тӑрӑхра илемлӗ лентӑсемпе, тутӑрсемпе илемлетнӗ уйри тӑр пӗччен йывӑҫа курма пулать. Йывӑҫ айӗнче ӗлӗк-авалхи вӗт укҫасем тата темтепӗр. Ҫав йывӑҫ ҫине пӑхатӑн та пуҫра темле шухӑш та ҫуралать. Темле асамлӑ аваллӑх сӗмӗ сӗртӗнсе иртнӗн туйӑнать. Ҫав тери кӑсӑклӑ, кӑткӑс, интереслӗ пирӗн чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ. Кӗскен манӑн ҫавӑн пек сӑмах. Сывӑ пулӑр.